Tuzan caan ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Bawipa Jesuh a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi bantukin online in thawngṭha a rak ngaimi ramchung ramleng a ummi zumtu nulepa hawikom dawt vialte nan dihlak cungah Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi bantukin CEF rianṭuantu upa te hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei. Zeiruangah hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi tukmi nan ka pek caah hin nan cungah kai lawm tuk ti kha lawmhnak bia chim ta ka duhmi si. Tuzan caan ah kan nunnak lam a kan hruaitu le a ṭhatnak a kan hrawmhtu le a sunparnak a kan hrawmhtu kan Bawipa Jesuh Khrih hi sunparnak pe hna usih law thangṭhat upatnak pe chin ko hna usih tiah Bawi Khrih min in sawm ṭhan kan duh hna. Tuzan i i ruahṭi awkah ka duhmi Baibal thiang ka rel lai. Samuel pahnihnak a ngan 15 a hme paruk ka rel lai. Cuticun Absalom nih siangpahrang sin i biaceih awk i a rami Israel mi vialte hna cungah khan a tuah. Cucaah Absalom nih Israel mi kha an lung a fir hna. Absalom nih Israel mi kha an lung a fir hna. Lungthin a firtu Absalom. Phungthluk a ngan pali a hme 23 ka rel lai. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka ah cun nunnak cerhti kha a put. Tuzan caan i chim ka duhmi cu Satan nih miṭhalo pa nih na lungthin an fir lai, an hrawh lai, an hren lai. Cu vialte chungah kan ven awk dingah ka duhmi cu phungthluk bia nih a kan chimh bantukin na lungthin kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cuka ah cun nunnak cerhtiput a um tiah a ti. Tuzan caan ah kan dihlak in kan lungthin veng cio hna usih. Kan nunnak veng cio hna usih. Kan ruahnak veng cio hna usih. Satan nih nitin tein hrawh a duh bikmi cu kan taksa pum nak cha in hrawh ai timh pengmi cu lungthin a si i ziaza a si. Cu lungthin le ziaza a hrawh hnu ahcun nu le fa zong rem khawh si lo, pa le fa zong rem khawh si lo, u le nau zong rem khawh si lo, innpa chakthlang zong rem khawh si lo, khua le ram le Khrihfabu he zong i rem khawh si lo. Cucu Satan nih mi zapi sinah serem tein tlumtla te i kan um khawh lonak ding caah hrawh a kan timhpiak i cu ziaza a rawk cangmi hna cu mifim pa zong a fimnak hman awk san a tlai tawn lo i khuakhan thiam pa zong a khuakhannak hi hman awk a ṭha tawn lo i khuaruah thiam ngaimi pa zong a khuaruahnak kha hman awk a ṭha tawn lo. Cu ruangah cun tuzan caan ah kan dihlak tein kan ven awk a simi lungthin a si ti kha chim ka duhmi si. Johan a ngan pahra a hme pahra ah mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh ah an ra. Sihmanhsehlaw kei cu nun duhdimnak kha an ngeih khawh nakhnga pek awkah ka ra tiah Jesuh Khrih nih a kan ti. Tuzan caan ah u le nau hna, Satan nih na lungthin a fir khawhnak ding caah innka pathum a ngei. Cu innka pathum cun a lut i a fir tawn. Cucu zei hna dah an si kan ti si ahcun pakhatnak kan hna a si. Kan theimi bia le kan hna chungah ṭhat lonak in a lut i sualnak in a lut i kan thin a kan hunter i kan ai a kan puanter i kan olok a kan chuanter i kan ziaza kha a hrawh i kan thinlung kha a pialter i kan na theimi nih hin kan lungthin kha a hrawh tawn i a caan cu thinhunnak le aipuannak in a kan luhhnawh i cucu kan thinlung kha kan hna in a lut riangmang i a kan fir. A pahnihnak innka cu kan mit a si. Kan mit hmuhmi le kan khuazohmi le kan hmuhmi thil nih hin kan thinlung hi a buaiter i hna a nawh i awlok a chong i lungre thei i. Van a sang i a thin a hung. A caan cun ai puang, ai phorhlaw. A pathumnak ah kan kaa a si. Cu kan kaa cu lei ṭhalo a man i bia ṭhalo a chim i holh ṭhalo a mang i sualnak kha a kaa chungin a chuak i zeitik hmanh ah bia ṭha a chimter kho ti lo. Cucaah cun Satan nih kan lungthin thil awkah ai neihmi innka pathum hi veng hna usih law rung hna usih law Bawipa thlarau nunnak in sersiam hna usih ti kha tuzan caan ah sawm kan duhmi hna si. Pangpar cu a par tikah khuai nih cun a tlanh i a tizu kha a dawp. Cucaah cun a chungin a thlummi tizu a chuah ve. Palep nih cun a tlanh i a tizu kha a dawp i ai dawhmi fa a hrin i pangpar bantukin a hrin. Sihmanhsehlaw rungrul nih cun a tizu dawp ti loin tizu a chuahtu a thlumnak kha ai nuamhpi ti lo i a donghnak ah a pangpar kha a ei i a hrawh. Nihin ni ah kan lungthin, kan ruahnak, kan lungput hi mi cungah an thlumalnak, an ṭhatnak, an i dawhnak te kha hmuhpiak thiam i ruahpiak thiam ahcun zeitik caan poah kanmah thinlung zong ai lawm i kan hmuhpiakmi hna le kan theihpiakmi hna thinlung zong ai lawm. Asinain minung tampi cu an tizuan thlumnak, an ṭhatnak, an par ai dawhnak hmuhpiak ti loin le an thlumnak theihpiak ti lo, dawppiak ti loin a pangpar a ei i a pangpar a hrawktu lungthin tampi kan ngei i rungrul bantuk a cangmi tampi kan um. Cucaah cun kan lungthin hi tizu thlum a chuahtu, pa dawh a chuahtu siter zuam hna usih ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Bible ca kan rel bantukin Absalom nih cun Israel mi hna kha an lungthin a fir hna. Cu a firmi hna cu pakhat Ahithophel kan timi pa hi a lungthin a fir chih i a pa David sin i a um lioah a khuaruahnak, a khuakhannak hi Bawipa nih thluachuahnak a pek i cu Bawipa nih thluachuahnak a pekmi khuakhannak le lairelnak cu a hlawh a tling zungzal. A chimmi paohpaoh ah teinak an hmuh. David nih ai bochan taktakmi pa a si. A fimthiamnak le hngalhnak vialte hi Bawipa nih a ṭanpi i hlawhtlinnak taktak a hmuh zungzal. Sihmanhsehlaw miṭhalo pa Absalom nih a pa a doh tikah Absalom nih cu Ahithophel lungthin cu a fir chih caah Ahithophel cu Absalom lei ah a ṭang i a khuakhannak, a lairelnak le a tuahmi thil vialte kha Bawipa nih thluachuahnak a pek ti lo caah a khuakhannak hlawhtling ti lo, a lairelnak hlawh a tlin ti lo caah a donghnak ahcun amah le mah ai awk i a nunnak a liam. Lungthin a fir cang hnu ahcun a donghnak cu awlokchonnak le vansannak lawng si loin a nunnak a hrawh chih. Tuzan caan u le nau hna, nifatin te kan khuakhannak, kan lairelnak, kan lungput, kan lungthin vialte hi Bawipa duhning le Bawipa nih a ṭha a kan tipiak ningin a hmang zungzalmi lungput si kha a kan duh. Tuzan caan ah Satan nih cucu an hrawh i an firpiak i Satan nih an lak hnu ahcun na nunnak ca zongah ṭih a nung i na thlarau ca zongah ṭih a nung, na pumsa ca zongah ṭih a nung. Cucaah cun phungthluk bia nih na lungthin kha ṭha tein veng law zeicahtiah cuka cun nunnak ca tiput a um a ti. Cucaah cun phungthluk a ngan 16 a me pathum ahcun na khuakhannak kha Bawipa pe law tiah a ti. Kan khuakhannak vialte, kan tuahmi thil vialte hi Bawipa kan pek i Bawipa cungah kan tuah si ahcun a hlawh a tling dingmi si ti kha langhter ka duh. Isaiah ngan panga a me pariat in 22 tiang kan zoh tikah hi cungah hin Pathian bia ah nan lo cang timi biafang hi hmunruk a chim. Nan lo cang, nan lo cang, nan lo cang tiah voiruk khengte a nolh hi. Cucu nihin ni ah kan Laimi vialte hna nih na lo cang timi Pathian bia nih a kan chimhmi ah hin nang teh nai tel maw? Na lo cang dara? Kan lo cang dara? Cuka cu ṭha tein zohṭi hna usih ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna si. A pakhatnak ah cun zeidah nan lo cang tiah a ti kan ti si ahcun nan lo cang, nan ngeih ciami inn thar le lo thar kha na na chep luaimai ko. Midang caah hmunhma a um ti lo. Nanmah lawng nan um lai tiah ti. Cucaah cun ni ni caan ah Lai miphun vialte hna Bawipa nih thluachuahnak a kan pek i inn le lo ṭha kan rian i phaisa chawlevan thluachuahnak a kan pek i cu vialte cu nihin ni caan ah na neihmi inn le lo ah hin na lo cang dara na rumnak ah hin na lo cang dara an petu thluachuah an petu Bawipa na nunnak ai lawm maw? Na thinlung aa lawm maw? Na sining aa lawm maw? Cucaah cun inn ṭha kan chap luaimai mi le lo ṭha kan chap luaimai mi chungah hin himnak a um lo, lawmhnak um lo. Cu ruangah cun ni ni caan ah cu hmun ah kan lungthin kan chiah i a lo a tlaumi kan si sual chiah cun a poi tuk lai. Cucaah cun Salm 52 a me pasarih ah cun himnak hmuhnak ding caah Bawipa tu khi i bochan loin a rumnak tu ai bochanmi pa khi zoh tuah hmanh u tiah a ti. Nihin ni caan ah kan inn kan lo ah kan hmuhmi thluachuahnak ah himnak a um lo i kan himnak taktak cu Bawipa lawnglawng a si. Bawipa Jesuh min thangṭhat ko seh. A rumnak ah himnak a um rua tiah ai ruah. A inn lo ah a neihchiah ah himnak a um rua tiah a ruah. Sihmanhsehlaw cuka ah cun himnak a um lo. Himnak um lo. Tuzan caan ah atu lio ah a kan hrengtu hi zeidah si? Zawtnak nih a kan hren i tei inn ṭha chung i a ummi zong tlaih thluahmah ko hna. Phaisa a tingthong i ai neimi zong a tlaih thluahmah ko hna i mi tampi an thi ko i mi tampi an zaw ko. An inn ṭha lan lo ṭha lam phaisa himnak a um taktak lo. Cucaah cun tuzan caan u le nau hna kan dihlak in kan himnak lungpi Jesuh Khrih tangah ai dor zungzalmi kan si. Thlichia le tilet a thawh zongah zei bantuk a hran zongah Jesuh Khrih chungah him tein khuasa ko hna usih. Nan lo cang tiah Isaiah ngan panga a hme pariat i a timi inn ṭha le lo ṭha kan a chep luaimai mi ah hin a lo tlaumi kan si sual nakhnga lo i ralring hna usih. A pahnihnak ah cun nan lo cang zuni ah zingka tein nan tho zanlei pi tiang ri cikcek in nan ding tiah ti. Kan miphun a kan rawktu zu nih hin zingka tein tho i zanlei tiang ah ri cikcek in nan ding i zu nih kan nunnak a hrawh, zu nih kan lungthin a hrawh, zu nih kan neihchia vialte a hrawh, kan muihmai le kan sining vialte kan thazaang zong a hrawh dih. Cuka ah cun nan lo cang a ti i tuzan caan ah u le nau hna kan miphun cungah zu le sa in a lo tlau cangmi hna cuka hmun ah lo thai ding le tlau thai ding ah an siang lo tu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Phungthluk a ngan pakul a me pakhat ahcun zu hi nehsawhnak mi a phorhtu si. Zudin cu i siknak a si i zudin cu hruh a si tiah a ti. I siknak a chuahpitu zong a si, hruh zong a si, cucaah cun a kan hrawktu zong a si caah kan dihlak tein zu le sa a lo tlaumi miphun kan si awk si lo. Zu le sa a dihmi miphun kan si awk si lo. Na lo cang timi hi ṭih a nung tuk. Zei mun ah na lo na nunnak i check law ṭha tein ruat ṭi hna usih ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Efesa ngan panga me lei riat ahcun zu ri hlah u, zu cu nanmah rawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat dah u, biadawh le ladawh in pakhat le pakhat i chawn u law nan lung taktak in Bawipa cu thangṭhat u. Hallelujah, Bawipa Jesuh min thangṭhat ko seh. Tuzan caan ah u le nau hna zu ah kan lo cang, sa ah kan lo cang, sualnak ah kan lo cang. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah Pathian bia nih a kan forhmi cu Thiang Thlarau tu in khat deuh ko law, lohtlaunak zu cu tuah ti hlah u law, ding ti hlah u law tiah a kan ti caah kan dihlak in kan miphun vialte nih zu le sa a lo tlaumi si i tim ti hlah usih. Thiang Thlarau tu in khat hna usih law, biadawh le hladawh in pakhat le pakhat i chawn ko hna usih ti kha a pahnihnak ah nan lo cang timi a chimmi ah van langhter ka duh. A pathumnak ah nan lo cang, nan sualnak in nan hlit phuak kho ti lo. Kan Lai miphun Bawipa nih a kan dawt i kan dihlak in Khrihfa kan si kan ti. Thlarau nun kan co kan ti. Ni ni caan ah Bawipa zumtu kan si kan ti. Sihmanhsehlaw Pathian a thei lomi hna, Jesuh Khrih a zum lomi hna, thlarau nun a ngei lomi hna nih an tuahmi sualnak chungah kan nunnak kan hman i sualnak chungah kan lo tlau rih ko i ṭhatlonak chungah kan nunnak kan hman rihmi hi a poi taktak. Nan sualnak chungin nan hlit phuak kho ti lo. Ziame kan Pathian nih hin misual mi hna, miṭhalo mi hna, a lo tlaumi hna kawl awk le khamh awkah pei a rat cu. Kan sualnak le kan palnak chungin a kan chuah i a kan ngaihthiam i a kan khamh i a dawtnak thisen in kan sualnak vialte ṭawlpiak cia kan si lo maw? Zei ruangah dah tuzan caan ah hi sualnak hin kan hlih phuah kho lo i hi sualnak nih hin a kan ṭemṭawn rih i hi sualnak nih a kan khuh rih i hi sualnak nih hin kan lungthin hi a fir ko rih i hi sualnak chungin caan sau tuk kan i chiah rih hnga. Cucaah cun kan Lai miphun vialte hna kan rak umnak hmun cio in kan sualnak kan aa hlit phuk kho ti loin a lo tlaumi, sualnak na ṭemṭawn i a lo tlaumi, ṭhatlonak nih a ṭemṭawn i a lo tlaumi nan lo cang tiah Bible nih a kan ti. Sualnak in aa hlip kho ti loin a lo tlaumi na si maw? Na nunnak ṭha tein ruat tuah. Na sinak ṭha tein ruat tuah. Cucaah cun tuzan caan u le nau hna an sualnak in an hlit phuak kho ti lo. Nan lo cang. Sualnak in naa hlip phuak khawh ti lo ahcun na luat lo ahcun a lo cangmi na si, a tlau cangmi na si, na lo cang ti hi ṭih a nung taktakmi a si. Um ve ko ṭung, minung hmai ah ṭhut ve ko ṭung, innpa chaktlang nih hmuh ko ṭung, khuami le Khrihfabu nih hmuh ko ṭung, hawikom nih hmuh ko ṭung i na lo cang ti cu ṭih a nung kho taktakmi si. Cucu zei mun dah kan lo? na lungthin nai ven khawh lonak le na lungthin hi na tlaih khawh lonak ruang le Satan nih na nunnak le na lungthin an fir ruangah lo cikcek in an tuah i pa cikcek in an tuah i minung hmawi hmai ah na lungthin hmuh awk um ti lo tiangin a lo tlaumi kan si sual maw? Cucaah cun na nunnak na sining hi na sualnak vialte hi aa hlitphuak i a luat i zalongmi kan si kha Bawipa nih a kan duhpiak. Cucaah cun Kolosa ngan pahnih melei nga cun vailam ah Khrih nih thlarau uktu hna le nawlngeitu hna ṭhawnnak khan a hlihphuah hna i zapi hmuh awk men ah khan a ser hna. Cucaah cun vailam cungah kan a hlihphuah khawh ti lomi kan sualnak le kan palhnak, kan ṭhatlonak vialte chungin Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hlihphuah piak dih i nawlngeitu thlarau hna le ṭhawnnak vialte hna le thil ti khawhnak a ngeimi thil vialte hna kha cu a kan hlihphuak, a kan phoihpiak, a hlihphuah dih cang. Cucaah cun ni ni caan ah Jesuh Khrih ah na nunnak dihlak na pek i na sumnak a ṭawn i Khrih he naa pehtlaih ahcun na sualnak vialte naa hlihphuah khawh ti lomi kha Jesuh Khrih thawngin an hlihphuah piak dih lai i a vailamtah ṭhawnnak nih na nunnak an sersiam lai ti kha langhter ka duhmi si. A palinak ah nan lo cang thil ṭha lo kha thil ṭha nan ti i thil ṭha kha thil ṭha lo nan ti i a mui kha a ceu nan ti i a ceumi kha a mui nan ti tiah a ti. Cucaah cun ni ni caan ah minung tampi cu Bawipa Jesuh Khrih ceunak nih a kan ceuh i Khrih ceunak chungah a nunnak a chia cangmi kan si. Sihmanhsehlaw cu ceunak cu khuamui ah a ruat ṭhan i khuamui tu kha a ceu tiah a ruat ṭhanmi minung tampi kan um tikah a poi taktak. A ceu komi ceunak kha a mui ti na ruah nunu cun mui kha ceu ti na ruah zongah nangmah sinah ceunak cu zeitik hmanh ah a lang kho ti lai lo. Ni ceunak le thlapa ceunak, arfi ceunak zong a herh ti lomi Khrih ceunak nih ceuhmi kan si. Jesuh ceunak chungah nun ai hrawmmi kan si. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Cu ceunak chung a um cangmi nih zeitindah cu ceunak cu mui kan ti? Mui lakah kan ro umnak vialte kha ceu tiah kan ti ṭhan khawh. Cucaah cun tuzan caan ah sawm kan duh hna. Isaiah Jeremiah a ngan panga 25 ahcun nan sualnak nih thil umtuning vialte kha a lettalam in a tuah dih. Kan sualnak nih hin thil umtuning vialte kha a lettalam in a umter dih. Cucaah cun nan sualnak nih nan cung tlunter a duhmi zaangfahnak kha a donh. A lettalam in thil kan ruah caah a ceumi ca mui kan ti, a muimi ca ceu kan ti, a thlummi ca kha kan ti, a khami ca thlum kan ti. A lettalam in thil kan chiah dih caah cu a lettalam in thil a chiatu cu sualnak a si, ṭhatlonak a si, muihnak a si, palhnak a si. Cu nih cun a lettalam in a chiah cang caah kan sualnak nih cun zaangfah a rak kan duhtu, zawnruah a rak kan duhtu, khamh a kan duhtu, velngeih a kan duhtu Pathian dawtnak kha a donh i zeitik hmanh ah kan cungah zaangfahnak, duhdawtnak a um kho lo. Cucaah cun tuzan caan ah sualnak nih a lettalam in a chiah dihmi thil hi a poi taktak caah A ceumi cu ceu ti usih law, a muimi cu a mui ti usih law, a thlummi cu thlum ti usih, a khami cu kha ti usih law, cucu kan nunnak ah zaangfah a kan duhtu Pathian vel ngeihnak nih nifatin te kan nunnak ah rian a ṭuan lai i lunglawmhnak in kan khat ve ko lai ti kha a palinak ah chim ka duh. A panganak ah cun nan lo cang kan fim nan ti a fim ngaingai ah nan ruat. Kan ram kan miphun vialte hna fimnak kan timi hi a ṭha tuk hringhran. Hngalhnak kan timi a ṭha tuk hringhran. Sihmanhsehlaw cu fimnak le hngalhnak vialte cu mah pumpak ca lawng i fim, mah pumpak ca lawng i hngalh. Midang nih fimnak hman khawh lomi, midang nih hngalhnak zong ṭawmpiak khawh lomi, mah fim i i fimter hi a lo tlaumi nun a si. Nan lo cang tiah Baibal nih a kan timi si. Cucaah cun ni caan ah nangmah fimnak ka i rinh hlah. Bawipa Thiang Thlarau fimnak tu duh hna usih. Pathian Thlarau fimnak le Pathian fimnak i kan fim si ahcun miphun caah fim lai i innpa caah fim lai i chakthlang caah fim lai, Khrihfabu caah fim lai i ram le miphun caah fim lai. Cucaah cun tuzan caan ah kan fim ko i ti ṭung i mah fim i fimter i Pathian nih a fimmi a kan siter lo hi a poi taktakmi si. Daniel cu Thiang Thlarau na fim caah Thlarau in hngalhnak a neih caah a siangpahrang tiang nih ai bochan. A fimnak ai bochan. Chiandawi thong i a pei zongah thla campiak. A ngalmi fimnak nih ram a sersiam, peng a sersiam, miphun a sersiam. Daniel Pathian bantukin nan biak lai tiah mi lungthin a thlen. Na fimnak hi Pathian fimnak he aa pehtlaimi fimnak a si maw? Mi tampi fimnak cu mihrut mi serhsatnak lawngah a ṭha. Mi tampi hngalhnak cu a hngal lomi hna nehsawhnak lawngah a ṭha. Sihmanhsehlaw fimnak taktak nih cun mihrut pa a sersiam i a hngal lomi kha hngalhter hna i a khuakhannak le a lairelnak fimnak nih khan thei ṭha tampi a tlaiter. Cucaah cun tuzan caan ah na fimnak hi zei fimnak dah si ti kha ruahṭi a herh. Jeremiah a ngan pariat a me pakua ahcun an fimnak cu zei bantuk fimnak dah a si? Cucaah cun fimnak a si ṭungmi kha zei bantuk fimnak dah kan neih? Khrih he aa pehtlaimi fimnak a si maw? Pathian duhning in a fimmi si maw? Pathian thlarau nih a hruaimi fimnak a si maw ti kha tuzan caan ah theih awkah a herh. Jeremiah a ngan pakua me 23 ahcun Bawipa nih bangin a chim, mifim mi nih a fimnak kha i phorhlaw hlah seh, miṭhawng mi nih a thazaang kha i phorhlaw hlah seh, tiah a ti. Kan fimthiamnak hi kan phorhlaw i kan ruam kan kaipi i kan fimnak nih mi an an i kan fimnak nih mi a thluk i kan fimnak nih mi zei a rel lo tikah khin phorhlawtnak in kan khat i ruamkainak kan khat i kan ram mifim hi ai phorhlawtnak nih zeidah a tuah te lai ti hi ruah awk a herh. Korin cukot pahnihnak a ngan pahra a me lei sari ahcun Cathiang nih a chim bantukin phorhlawt a duhmi nih cun Bawipa nih a tuahmi tu kha i phorhlaw ko hna seh. Zeicahtiah mi cu amah le mah kha ka ṭha tiah ai ruat tikah hin Bawipa nih a cohlan si lo i Pathian nih a ṭha tiin a ruah lawng hin a cohlan a si. Na fimnak zong i nangmah nih ka fim bak nai ti nak cha cun Pathian cohlanmi fimnak a herh. Na hngalhnak zong i ka hngal tuk na tinak cha cun Bawipa nih na hngalhnak hi a cohlanmi si a herh. Kan ram le kan miphun Khrih ram ca hin a fimmi si hna usih law, a hngalmi si hna usih law, a thiammi si hna usih. Cu fimnak cu Bawipa nih a duhmi fimnak a si i mah te i fimter hi nan lo cang timi fimnak a si. A lo tlaumi fimnak hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si lo ti kha langhter ka duh. A paruknak ah nan lo cang zereu lei minthang hna zuser le zulap ton i ṭih ngei lo pawl nan si tiah a ti. Cucaah cun zureu din ahcun nan min a thang i zulap ton ahcun ṭihnak nan ngei lo. Na ralṭhatnak hi zeizawn dah ṭhat? Pathian lei ah na thlacam ah ralṭha usih. Bawipa thangṭhat ah kan ralṭha seh. Pathian biachim ah kan ralṭha seh. Pathian nih a kan pekmi thlarau nunnak tu in a ralṭhami si hna usih. Minung tampi cu zu le sa kan din ruang le kan ei ruang le kan lungthin kan phorhlawt ruangah kan ralṭha nain cu ralṭhatnak cu kan ca ṭih a nung taktakmi ralṭhatnak a si. Zureu lei i minthan ngang, zulap ton i minthan hna hi kan uar i Fimnak tu ah minthangmi si hna usih law, hngalhnak tu ah minthangmi si hna usih law, Pathian ṭihzahnak ah hin a minthangmi si hna usih law, Bawipa upatnak le thangṭhatnak le thlacamnak ah khin a min a thangmi kan si awk a si. Phungthluk 22 pakhat ahcun min ṭhat ma chawva dah a ti ahcun min ṭhatnak kha vai thim a ti. Kannih i kan i thimmi min ṭhatnak cu zureu le zulap ton ah zudin ah minthan kan i zuam i kan ram a rawktu zu kan miphun a hrawktu zu ah hin Lai miphun kan minthang hlah seh. Miphun dang sinah kan minthannak hi thlarau in kan minthang hna usih law, zumhnak in kan minthang hna usih law, Pathian bia kan minthang hna usih law, man a ngeimi minthannak hi a ngeitu kan si ve awk a si. Na minthannak hi na chungkhar hrawmh awk a ṭha lomi minchiatnak a ngeitu kan si. Cucaah cun tuzan caan ah u le nau hna, Satan cu fir duh le thah duh le hrawh duh an ra. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu nun duhdimnak kha pek awkah a ra. Nifatin te na nunnak, na thinlung hi veng tuah. Cuka ah cun nunnak cerhtiput a um. Psalm number 92 12 ahcun miding mi hna cu tumkung bantukin an hninghno lai tiah a ti. Tuzan caan ah u le nau hna, nu le pa hna, hawikom dawt vialte hna, tumkung nun hi van chim ta ka duh. Zunhri dang vialte nih cun an pawngkam thingkung kha an ngerh hna i an ṭem hna i an khih hna i an ṭemṭawn hnu ah anmah ṭhen an i tim i an pawngkam i a ummi paoh kha thah ta an duh hna i ṭhang kho loin ngerh ta an duh hna. Cucu zunchia hru i an khuaruahnak a si. Zunchia hru i an ṭhen duhnak a si. Zunchia hru hna i an tuahsernak cu a si. Nihin ni ah na lungput le na ruahnak vialte hi midang ca ṭih a nungmi, midang ca ral, midang ṭemṭawn a hmangmi, midang sahsat a hmangmi, midang fahnak a pemi, midang cungah khin a duhmi lungput ngei i nihin ni caan ah midang tu ṭhang kho lo i ṭemṭawn bak i mah tu ṭhan ai zuammi zunhri tampi kan si lai. Sihmanhsehlaw tumkung cu kan zoh tikah hri zun lawng tein a khat. A hri hi a relrel cawk si lo, kung khat nih ai neihmi khi. Sihmanhsehlaw a pawngkam thingkung pakhat hmanh a ngarh bal lo i a pawngkam ramdang zong a ngarh bal lo i amah te tu ai tuamnak i a tam tukmi a zun hri in amah kha fek tein ai tuam i ding tein a ṭhang i zeitik poah ah an hninghno zungzal i a hring zungzal. Cu ve bantukin na lungthin kha ṭha tein i veng tuah. Midang a ngerhtu, midang fahnak a petu, midang ngaihchiatnak a petu, midang lungfahnak a petu, midang harsatnak a chuahtertu si loin nangmah na lungthin a veng khotu i tuamnak zunhri a hmang law tumkung bantukin ding tein ṭhan i zuam law a ningnomi si hna usih law miding mi hna cu tumkung bantukin an hninghno a ti bantukin kan ram hninghno selaw Kan miphun hninghno selaw kan Khrihfabu hninghno seh. Kan khua hninghno seh. Cucu kan lungput ai veng khomi hna ruahchannak cu a si ti kha tuzan caan ah sawm ka duh hna si. A biathiang kan chimmi kan Bawipa Jesuh nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si i peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Ti hi tuzaan ah mipi sin zong ah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i auhmi ka si. Kei hi atu ah OC rianṭuantu ah an pa bik kum cang bik ka si caah lawmhnak bia chim loin kum khawh ve lo caah ka rak chim ta lai. CF rianṭuannak cu a theimi tampi nan um lai, a thei lomi tampi nan um lai. A thei cangmi hna caah cun a biapi tuk lo zong nan chiah ko lai nain a thei rih lomi hna caah khan chim ka duh ngai. Zeicah kan ti sian kan Lairam ṭhanghnak lianngan kum thong hnih le kum li in Hakha khualipi ah a rak tlung i cuticun CF cawlcanghnak rianṭuannak hi thok in a rak um i cu a rak thoktu cu Dr. Rual Uk a rak si. A vision ah Bawipa nih a rak pek i cuticun nihin ni caan tiang kum thong hnih le kum 20 tiang hi pehte in a kal i kum 17 kum 18 chungah atu hi a kal cang. Thei bantukin an rak thok ka in chef director tiin au seh ti si i director in Dr. Rual Uk nih caan saupi a rak ṭuan. Cu hnuah Dr. Tuan Peng Thang nih a caan. Cu hnu ahcun atu ah Dr. Rual Uk nih khan a van thlen ṭhan. Tlawmpal ah thimnak caan a za i Dr. Rual Uk nih kei cu ka tar cang, ka upa cang, mino zong an um cang caah midang kan thleng cang ko tiah a ti i cu tikah atu i Reverend Biak Lian Sum nih a ṭuan cuahmah lio a caan hnihnak a si. Cu atu hi Pathian rianṭuannak thawngin siap rianṭuannak cu bu um lo, miphun um lo, holh phun um lo, doctrine um lo, thlarau tlaihnak rian mi nih khamh an sinak hnga ding ca mi nih hrin ṭhan an si hrin ṭhan cangmi hna nih zumhnak biatak in an kal khawhnak hnga ding ca tiah rianṭuannak a si i ni ni tiang tein pehte in a kal i zan chiar te hi ram le miphun caah thlarau tlau tlaihnak ding caah thawngṭha chimmi vialte caah ramdang ummi vialte caah cun mizaw caah siseh thongtla ngaihchia hna caah seh harnak a tongmi hna caah siseh cozah uktu rianṭuantu hna caah siseh a phunkip in zan chiar te hi thlacamnak neih a si. Cun culawng si loin crusade hi kum khat ah General Conference tiin kum khat a voi khat hi tuah tawn si. Le cun culawng si loin General Conference i zumhnak biakam tuah a si i cu zumhnak biakam tuah i a chuakmi te kha thlarau tlau tlaihnak ding rian ah khuate khuapi sawmtu umnak ah sawmtu um lonak a herh tinak hmun ah rian ṭuan lengmang a si i cucu conference caan i zumhnak biakam an tuahmi te kha cu nih cun ramkip ah thawngṭha chim in a si i kakip hmunkip ah thawngṭha chim a si i tukum zong hi atu zawtfah chia nih a kan den ruangah a sawmtu hna an um len ko nain atu hi ahohmanh chuah khawh a si lo caah atu hi kan um lio caan a si.